Very Dark Man is the Messiah of our time. Yes, he's the Messiah of our time. My people dem, no be small matter dey happen o. The fear of Very Dark Man is the beginning of wisdom. It's like Tonto Dikeh no tell Bobrisky who Very Dark Man be. Abi Very Dark Man no tell Bobrisky, abi be like say Bobrisky dey feel say Very Dark Man na the same person. The time wey be say take go Kirikiri, if you say Very Dark Man na the same person. I wonder, Bobrisky, I no understand. You say you no enter Kirikiri, of which you get access to your phone. Is it that you no dey watch wetin dey happen for internet? You no know wetin dey sup. You no know how Very Dark Man take dey. Very Dark Man wey e be say if you carry matter come give am and you be popular person, e dey happy, e dey do am ya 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 ya. Very Dark Man wey be say e go tell you say e got nothing to lose. If you come for am, na you go run. If na him come for you, na you go still. I think now you don run kiti kiti kata kata go pay money. That means you are just being wicked. Money wey you get, person borrow you money with him church mind because of say you dey in difficult situation. Based on wetin you dey pass through, you don open mouth yakata. You don open mouth yakata like toilet. You don download, tell am every life history. How dem take carry you go one private house. How you take dey live like big man. How you no take enter Kirikiri. How you take this. How you take bribe. Because say 4 million wey you wan borrow, you don expose yourself. At the end of the day, you go dey boast say na you be mommy of Lagos, say nothing dey pa. Because for your mind now, you feel say you don know one or two. Because you no enter Kirikiri. You no know say if anybody cannot humble you, Very Dark Man is going to humble you. If you no dey fear Nigerian police, if you no dey fear the EFCC, if you no dey fear the DSS, if you no dey fear the court of law, if you no dey fear civil defense, see my sister, my brother, Bobo, my ishi, you need to fear Very Dark. But Very Dark Man, e pass all of them put together. See, Very Dark Man is somebody we need to study in the university. Yes, we need to study the kind courage wey be say this guy get. We need to study am. Bobrisky has paid though. Wetin pain me pass be say I no go fit post part 2. Hey, now EFCC, you really collected 50, ah, no be 50K, 15 milli milli naira from Bobrisky to drop money laundering charge. Controller of prison. So, una give Bobrisky apartment. Hey, ooh, so prison is for the common man. Who Nigeria, I weep. So this is what Very Dark Man wrote. So person come talk say, comment, let's enter the comment. Let's take three or four comments. Person come talk say, now many of you go vote this man as the president of Nigeria. Other people come talk say, omo, VDM is the only hope of Nigeria youth now. Hey, see as future billionaire are liking my comment. La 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 la. Now come talk say, EFCC should be praised for their urgent response to Very Dark Man, and VDM should be proud of himself. Nigeria as a country will soon become a great nation with 10 time of VDM. If anyone have power to put VDM in trouble, please use such power to support him instead. God bless Nigeria and God bless youth. We are getting there gradually. The voice in the building. When people say Peter Obi and VDM, that is the perfect people to govern us. When people say, I swear this guy's spirit and power is ordinary. As in EFCC chairman don release statement instantly. This guy have go after head of government and have respond fairly and fast fast, which had never happened in this country before. But one thing I notice about Nigeria is if you are a clean person to the core, government will be scared to come after you. I forgot to say VDM for Nigerian president 2027. You are really on a mission to make Nigeria work again. No weapon formed against you shall prosper. Me, my people dem, I will be coming. No, I don already tell una say this thing. I go bring am bumper to bumper. Bobrisky, you are a very, very wicked person. So you get this money, you just want to prove stubbornness. You think that this guy cannot do you anything. You just want put allegation for him head, make the money for just waka. You see this thing wey you do so, eh? Other celebrities wey be say they think say they go fit do this kind thing, eh? They don learn. Like as you take learn so, they don use it to do example. Ashimushi no tell you wetin Very Dark Man do am. He call her two times. He call her out two times. She pay quick quick. Quick quick she pay. Other people, Blord, you no dey see the update. Blord, you no go ask Blord wetin Very Dark Man do am. Blord, Very Dark Man humble am. That guy wey dey brag. I no be say I dey envy am, no, you understand? There's time for everything. No, that guy was never born with a silver spoon. Na hard work na him carry reach where he dey. I understand, but the guy was so so pompous. He was so so braggadocious. If he say nothing go fit humble am, but Very Dark Man for that in one cube, that in one cube, that in one house, he humble the guy. Up till now, the guy is always coming on social media to beg his customer and all that. Almost every time I dey see the guy video wey the guy dey beg. That is because Very Dark Man humble am. Then you feel say na you, even Tonto Dike, Very Dark Man don humble Gist Lover. It's like you no know the story. I will coming back for more, guys. Please share this video. I beg. Or even though una no like me, make una share. I beg. Una dey hear me, so I beg share. More update is coming. Peace and love.